Ilustrar a María no solo ha sido un reto creativo, sino también un enorme privilegio, ya que a través de su vivencia y de esa manera tan cercana que tiene María de comunicarse, he podido encontrar la inspiración para sobre todo hacer una ilustración con un enfoque más poético y con la intención de incorporar elementos que resonasen con el mundo interior de María. Esa calidez y esa autenticidad que desprende María para mí ha sido clave para conectar con lo que es su esencia y poder trasladarlo a mi propio lenguaje visual. Así que gracias a ello he podido realmente elaborar esta ilustración desde un sitio muy sincero y en el que estoy profundamente agradecida de haber podido participar y sobre todo tener la oportunidad de haber conocido a María. Ha sido una experiencia simbiótica y realmente bella. Su sensibilidad y su manera de escuchar, compartir y transmitir me ha permitido mostrarme desde mi pluralidad y descubrir la desnudez de mi personalidad artística y humana por primera vez en un formato ilustrado.